Khala whatever lekhalako lapha seceleni komgwaqo phansi kwe-transformer nzangayethu. Yeah, Nzangayethu. Silapha sibekwa kubhoboka kwebandla. Ngoba wena Nzangayethu kumcoka ukuthi kubhokotshokwe. Indeed Nzangayethu kumcoka very importantious sikuthatha by one by one by one ukuthi kakubhotshokwe boba. Bobabe. Yeah, kakubhotshokwe bobabe Yeah, akuqale kubhotshokwe. kubhoboke mina Masondo. Yangethusa man Nzangayethu. Ngase ungathi tawufuna ufake esikholo. Angathi noma Hayi nami ngike ngatibona Nzangayethu ngithe ngiyavele sibuka ngathi bangathi nginalibrush le ku-makeup. Yeah, umise kwabhejana. Ya, wakuthithi Yeah, yeah Nzangayethu. Asihambe mbhobokweni. Ngene mbhobokweni Yeah. Nzangayethu. Nzangayethu lana kubhala lijaha lana. Lithe bafanele abadzala lana bengathi ngivakashelwe nguSikoni lana nguSikoni wenu. Ah. So bafanele aba- Abadala bavakashelwako laba. yavakashela. Atende. Yeah. So bafanele abadzala lana besiloku ke sibhizi senta leti nkonzo leti tebantfu labadzala lana bafana abadzala. Manje Oh. inkinga lekhona ukuthi sikolweni ngiloku ngenta nje yena uloku athulile nje ngazi ukuthi kude imvo lengiyendawo. Ngisacela ukubuta abafana abadzala ukuthi ngingaze ngente njani ukuze ngimende abe nemsindo masiloku sibhizi bafana labadzala. Nzangayethu uthi lotshalo lo ntombi nje utulile nje. Ya, shothi usamomvulo obukelako. Ya lo sabukela nje ukuthi kabe Cause nakabhala la uthi ubheke etandla la la ngemuva la ngathi uyasoka. Ngathi ngikhuluma takelo nje. wena wakunene. Uthi ke yena ke ucela kuva ukuthi angenta njani ukuze amende abe nemsindo nabe Abe nemsindo tsite. Ya wena wakunene mela round 2. Yeah. Ufaka iVicks. Ya napelepele nakusho ukuthi uyakhona. Faka napelepele angeke athule Masondo kune Vicks. Athi lubricate ke Vicks. Ya athi Vicks athi Vicks. Lokungenani nakuncede ukuthi Vicks athi Utayivinza. pelepele. Tayivinza. Utawuva emsebenzini wemandla. Tawuvinzaba, tawuhlaba inyanza leyo ngoba Yeah. uyakhuthuzwa. Ya, nawe utawudiva uyindvodza ngoba kuyasho ukuthi shothi Yeah. imvula yendako akusiyona mbambamba. Awutimiseli. Ngoba Nzangayethu ngeke ukuthi na ukukabha lukhuni lingathi go. Lingathi go. Hayi, Go. ngeke. Laze lathula shothi awukabha. Hayi na noma Shothi ushaya ngempahla vele Shothi wena ushaya ngaloko bazembe lokuncane bathi mathama woke. Noma ngabe lelincane lizembe Liyakhala. liyakhala lithi go. Ah, Masondo shothi wena ushaya ngempahla. Ya impahla nje kwatebetebe. Kwatebetebe. Umboko wendlovu. Yeah, Kwatebetebe. Asithathe lomnye umbhoboko lana Nzangayethu ya Nzangayethu. Hamba uthola umbhongotsi. Ya, funza umbhongoko Masondo. Lana Nzangayethu lana kubhala dzathe lana mulala. Uthi bafana labadzala nginivusele nje namuhla bafana labadzala. Bafana labadzala ngisacela ukubuta lana ukuthi ngingumfu lokucalako kuya endlini ka endlini ye-boyfriend. Ngisacela ukubuta ukuthi ngingaphathani bafana labadzala nangiyale endlini ka-boyfriend noma ngigadze ini. Phathi imovite. Ya, bafana bancishana kudla. Ya, aphathe imovite. Ayifake esikhawu- Abohle athi shelele akhumi imkhama abuye ngala abambise umoya. Ya. Phela Abuye angidlali. sasusi kanjani? Ya, Athi angidlali. nkonto athi gaje manje. Nkonto lapha esinkini yasetoilet. Athi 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 gaja. Ya, abuye angilophilile Abelokhu boyfriend. ayikhumisa kwesidonono. Ya, ayikhumisa kwesidonono. Yeah, Nzangayethu. Phathi imovite wena. Ya utawusitakala. Noma ema head and feet. Ya Ushiba nzamba. Thola ungathi Ngoba kusanyama. na ufika la kakufanele Ungagazi tinto letinyenti. Cause ungatikhanza lapha sodla i-popcorn nesingo. Akusikwababu wakho kuka boyfriend, boy. Friend. Yeah. Boy mncane. Boy, lo muntu. mncane lo muntu. Thunga Friend, umngani wakho. Umngani wakho. Ungabe sewena uthi uya breadwinner. Uyi breadwinner. Lana kubhala njalo sesiphuma nzalo lithe bafana abadzala sacela ukubuta ukuthi ngabe VW umeleni bafana labadzala. Akameli muntu. Akameli muntu VW VW nje Masondo. Uyachubeka. Umele bani? Akameli muntu. Ya uyachubeka ukhipha imoto leshi letisha uyachubeka. Ya so R7. Yebo R7 bo what what bo Kumbe VW. Yeah. Yeah. Akemi. Nzangayethu Yeah. sesiyaphuma. Onqa sobethwa ngumoya. Sithini? Nci. Iyu Yeah, asambe sihambe Nzangaye. Get out.